My name is, me llamo Gabriela. The Life of, La Vida de Gabriela Mistral by Monica Brown, illustrated by John Parra. My name is Gabriela Mistral. It is a name I chose myself because I like the sound of it. I love words and sounds and stories. Me llamo Gabriela Mistral. Este nombre lo elegí yo misma porque me gusta cómo suena. Me encantan las palabras y los sonidos y los cuentos. When I was a little girl, I lived with my mother and Emelina, my sister, in a small house in the beautiful Elqui Valley in Chile. From my bedroom window, I could see the Andes Mountains. When I couldn't sleep, I would look up at the mountains and wonder what could be beyond them. Zebras with polka dots? Rainbow-colored flowers? Angels reading books? Cuando era pequeña, vivía con mi madre y con Emelina, mi hermana, en una casita en el hermoso Valle Elqui, en Chile. Desde la ventana de mi dormitorio, veía las montañas de los Andes. Cuando no me podía dormir, miraba las montañas y me preguntaba qué habría detrás de ellas. ¿Cebras con lunares? ¿Flores con colores como el arco iris? ¿Ángeles leyendo libros? I loved words. I liked the sounds they made rolling off my tongue, and I liked the way they could express how I felt. When I saw a butterfly fluttering, I noticed the way the words fluttering butterfly sounded together, like a poem. Me encantaban las palabras. Me gustaba el sonido que hacían al salir de mi boca. Y me gustaba la manera como podían expresar lo que yo sentía. Cuando vi una mariposa posando en una flor, noté que juntas las palabras posa, mariposa, sonaban como un poema. I taught myself to read so that I could read other people's words and stories. I read stories about princes and princesses, about witches and monsters, and about birds and flowers. Aprendí a leer yo sola para poder leer las palabras y los cuentos de otras personas. Leí cuentos sobre príncipes y princesas, sobre brujas y monstruos, y sobre pájaros y flores. I also liked to write poems, sing songs, and tell stories using the words that I knew. I told stories about happy times and sad times, about mothers and babies and little children. También me gustaba escribir poemas, cantar canciones y contar cuentos con las palabras que sabía. Conté cuentos sobre momentos felices y momentos tristes, sobre madres y bebés y niños pequeños. I liked to play school with the children of my village. I pretended to be the teacher, and my friends, Sofia, Ana, and Pedro, were my pupils. Pedro would always say that I was mean because I made him write his ABCs until he knew all the letters of the alphabet. But I told him that the alphabet is important. How else would he create words and tell his stories without it? Me gustaba jugar a la escuela con los niños de mi pueblo. Yo hacía de maestra y mis amigos, Sofía, Ana y Pedro, eran los alumnos. Pedro siempre decía que yo era mala porque lo hacía escribir el abecedario hasta que supiera todas las letras del alfabeto.
Pero yo le decía que el alfabeto es importante. ¿Cómo formaría palabras y contaría sus cuentos si no lo sabía? In our pretend class, we sang songs like, "The baby chicks are saying, 'Peep, peep, peep.' It means they're cold and hungry. It means they need some sleep." That was Sophia's favorite song. During recess, we had fun running and chasing and laughing and playing. En nuestra clase imaginaria, cantábamos canciones como "Los pollitos dicen pío, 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 cuando tienen hambre, cuando tienen frío." Esa era la canción preferida de Sofía. Durante el recreo nos divertíamos corriendo, persiguiéndonos, jugando y riéndonos. When I grew up, I became a real teacher and writer. I taught the children of Chile, and many of my students became teachers themselves. I still wrote poems, happy poems, sad poems, stories of mothers and children. But I also wrote poems about animals, about parrots and peacocks, and even rats. De grande fui maestra y escritora. Enseñé a los niños de Chile y muchos de mis estudiantes fueron luego maestros. Seguí escribiendo poemas, poemas alegres, poemas tristes, cuentos sobre madres e hijos, pero también escribí poemas sobre animales, sobre loros y pavos reales e incluso sobre ratas. I also traveled to faraway places. I never saw zebras with polka dots or rainbow colored flowers, but I met wonderful children and their teachers. I traveled to Europe, to France and Italy. Viajé a lugares muy lejanos. Nunca vi cebras con lunares ni flores con colores como el arco iris, pero conocí a niños maravillosos y a sus maestros. Viajé a Europa, a Francia y a Italia. I traveled to Mexico. Viajé a México. I traveled to the United States. Everywhere I went, I wrote and taught and met teachers. I saw how all over the world people wanted their children to learn. Viajé a Estados Unidos. En todos los lugares a donde fui, escribí, enseñé y conocí a maestros. Vi como en todo el mundo la gente quería que sus hijos aprendieran. My stories traveled the world with me. People like to read my happy stories, my sad stories, my stories of women and children, my stories of parrots and peacocks, of old lions, and of the fisher folk who slept in the sand and dreamt of the sea. Mis cuentos viajaban por el mundo conmigo. A la gente le gustaba leer mis cuentos alegres, mis cuentos tristes, mis cuentos sobre mujeres e hijos, mis cuentos sobre loros y pavos reales, sobre leones viejos y sobre los pescadores que se durmieron en la arena y soñaron con el mar. And because people from all over the world loved my stories so, I was given a very special prize, the Nobel Prize for Literature. When I accepted the grand award, I thought of the beautiful mountains outside of my window in Chile, of my mother and sister, of the children of my village, and of all the stories that still need to be told. Y como a la gente de todo el mundo le encantaron tanto mis cuentos,
Me dieron un premio especial, el Premio Nobel de Literatura. Cuando recibí el importante premio, pensé en las hermosas montañas que veía desde mi ventana en Chile, en mi madre y en mi hermana, en los niños de mi pueblo y en todas las historias que aún hay que contar.